Нумаях пулмасть полицин уйрӑм отрячӗ Ҫурҫӗр Кавказран командировкӑран таврӑнчӗ. Ушкӑна республикӑн шалти ӗҫӗсен министерствин офицерӗсемпе тӗрлӗ подразделени ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Полицейскисене ертӳҫӗсемпе ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем кӗтсе илчӗҫ. Чечняран тӑван тӑрӑха ҫити отряда Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев полковник ертсе пычӗ. Йӗрке хуралҫисем ултӑ уйӑх тӑршшӗпе вырӑнти полицейскисене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ тата йӗрке тытса пыма пулӑшнӑ. Чӑваш Республикин полицин пӗрлешӳллӗ отрячӗн командирӗ Станислав Никифоров пӗлтернӗ тӑрӑх, мероприятисем пынӑ вӑхӑтра нимӗнле синкерлӗ пулӑм та сиксе тухман. Арҫынсемпе пӗрлех икӗ хӗрарӑм службӑра тӑчӗҫ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑ вунтӑватӑ ҫынна Хисеп хучӗсемпе, пилӗк полицейские вара Чечня Республикин Шалти ӗҫсен министерствин Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Таврӑннисем вырӑнне вӗсен ӗҫтешӗсем тӳрех ҫула тухрӗҫ. Вӗсен ултӑ уйӑх Чечняра службӑра тӑма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова.